Тахҫанах туса илекен тӗш тырӑпа пахча ҫимӗҫ кӑна мар, ҫӗнӗ культурӑсем те акаҫҫӗ халь Чӑваш Енре. Республикӑра кӑҫал 500 гектар ҫинче соя ҫитӗнет. Ку енӗпе Вӑрнарсем, Пӑрачкавсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем тата Шӑмӑршӑсем хастар. Вӑрнар районӗнчи «Санар» хуҫалӑх иккӗмӗш ҫул сойӑпа ӗҫлет. Хамӑрта кӑларнӑ сортсем ҫукрах пирки кунта Беларуҫрен илсе килнӗ вӑрлӑх акаҫҫӗ. Вӑл шӑпах пирӗн тӑрӑхшӑн юрӑхлӑ иккен. Тулӑх пулса ҫитме пӗтӗм майсем пур. Кӑҫал хуҫалӑх 35 гектар лаптӑкра соя акма палӑртнӑ. Анчах час-часах ҫумӑр ҫуни тӗллеве пурнӑҫа кӗрттермен. Ҫапах та 5 гектар ҫинче сӑнавлӑ майпа та пулин ҫӗнӗ ҫимӗҫ туса пӑхасшӑн. Паян 5 тӗрлӗ опыт ӗнтӗ сояпа акса хӑварасшӑн. 5 вариант пулать ӗнтӗ вӑл. Унта тӗрлӗ препаратсем, кашни препаратне ӗнтӗ пӑхасшӑн, кашни препарачӗ мӗнле ӗҫленине. Вӑрлӑха сухаламан ҫӗр ҫинех акаҫҫӗ. Соя шӑтса тухиччен уйсене имҫамлаҫҫӗ, ҫум курӑкран тасатаҫҫӗ. Ҫапла вара калча кӑларма пӗтӗм майсем туса параҫҫӗ. Соя тупӑшлӑ культура шутланать. Ӑна туянас текен сахал мар паян. Хакӗ те хресчене тивӗҫтерет. Кӗркуннехи тухӑҫ аван пулсан хуҫалӑхра соя акмалли лаптӑка тата та ӳстересшӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.